Jõudsime omadega Master spordiboksi ja minu kõrval seisab Viljar, kes siis lahkesti oli nõus meile lähemalt rääkima, et millega tegeleb Master sport? No, Master sport tegeleb jalgrataste müügiga, hooldusega ja põhimõtteliselt kõik, mis seondub jalgratastega. Ja ma nägin, et siin on ka teil ekstreemspordi erinevaid, siin on rattaid, kiivreid, värke, särke, aga ta ütles, et ainult sellest ära ei ela, et teil on siis ka kõike muud siin. Jah, et me müüme ka tavainimestele, lastele ja on ka valikus on meil ka maastiku jalgratad ja me oleme nüüd toonud ka elektrijalgrataid, mis on mujal pool maailmast nagu Kesk-Euroopas väga populaarsed. Kuna meil on see ostujõud natukene väike, et siis seda kui nii populaarsed ei ole, aga samas me esindame seda brändi, see Leader Fox, see on Tšehi toode ja põhimõtteliselt nagu suhteliselt hea hinnaklassis, et nagu on hea pakkuda seda. Mis hinnaklassi ta jääb? No see, ütleme, keskelt läbi jääb sinna 1000 euro kanti suksed tavalisemalt elektrijalgratad, mis nagu väga hea, näiteks ütleme, et vanemate ealistele väga hea sõita, kes lihtsalt ütleme, et kui tuul puhub vastu on, siis on juba raskem, aga elektrijõul saab nagu jõudu juurde ja ka näiteks kui ütleme, ärimees tahab ühest linna otsas teise linna otsa sõita, et higiseks ei saa, siis väga hea, lihtsalt liigutab jalgu ja sõidab. Tõepoolest, aga siin selja taga on üks neoon kollane ratas, millest te tahtsite lähemalt rääkida. Jah, et me toome Inglismaalt seda brändi maale, see nüüd tegu on Racing BMX-iga, et see on meil nagu põhimõtteliselt tiimi sõitja ratas, Siim Lepik sõidab sellega, kes on nagu Eesti juuniorklassi üks tegijaid mehi. Ja siis pakume O'Neill brändi neid kiivreid ja varustust. Ja ühesõnaga, noh, praegu momentil ongi see, et see ala on suht noor Eestis, kuna lihtsalt Eestis on ainukene toimiv rada on nagu Tartus, aga nüüd järgmine aasta tehakse siia Tallinna lähest ja Tallinna külje alla tehakse nagu uus suhteliselt maailmatasemel rada ja elamusspordi kompleks, kus on rada ja siis see esimene võistus on juba maikuus, et siis loodame, et saab selle ala nagu hoo sisse korralikumalt. Oleks tore, jah. Nii et praegu on siin täna rattalaadal veel võimalus juba siis tulevikuplaanide jaoks osta endale midagi ka soodsama hinnaga äkki? Jah, kindlasti, sest meil on kõik tooted on põhimõtteliselt natukene all kaupleme ühesõnaga laada hinnaga. Kas on veel midagi, mis te tahate lisada? Jah, et noh, see konkreetne brand on nagu Inglismaal ja Inglismaal on see väga kõva nagu sellest suhtes, et parimad inglased sõidavad selle rattaga. Ja muidugi see toode on selline, et seda nagu kompliidina, noh, kompleksse ratta nagu osta ei saa. Et seda tuleb ikkagi kõigepealt raam ja siis vastavalt sõitja tasemele siis see varustus kõik külge osta. No nii, aga ma soovin teile edu siin ratta laadal ja ka edaspidi ja me liigume edasi. Aitäh!